Tsuas yog dab neeg xwb thiaj sib hlub npaum ntawd. Huab tais ntxhais ntxawm thiaj kam yuav tub. Nyob zoo yog ntawm no peb xam phaj rau ib co kwv tij mus ua sab no na. Coob kawg, ib co ntxhais coob kawg. Tus no ces kuv ua txiv, tus no no ces yog kuv poj niam, ces yog tus niam txiv, yog tus niam. Dhau no tus no yog tus tub na, lub npe hu Suav. Tus no no ces yog tus nyab, tus no yog tus quas luam, peb nyob tib lub zos Tiaj Zoo na. Niam tais Ntsuab no los mam paub. Niam tais Ntsuab na. Dhau no mus ces xyoo 2021 no ces tus txiv nyob zoo, nyob zoo tag no txhua leej txhua tus ua tsav tes mas nyob zoo. Li ntawd ua tsaug na. Xam phaj ntawm muam, tus poj dab no thiab koj npe ua cas os? Muab nyaj tus txiv no xeem muab nyaj os. Xeem muab tees os, xeem muab nyaj na. Xeem muab nyaj los. Nyob zoo tus muam, koj muab tsa npe cas os? Ntawd ces twb xub no na. Ntawd cov no lawv yeej hais tias xub no ces sawv daws tsa tes ua lo lus tias xub na, tsa tes ua ib du lug na. Nyob zoo txhua leej txhua tus tag nrho cov phooj ywg nyob rau TikTok, YouTube, Facebook txhua leej txhua tus. Sib ntsib dua nam tsev, nam tsev tsis thaij txuas ntxiv. Ib txoj dab neeg lawm xwb, txawm peb yuav muab hais npaum twg los yeej swm tus ntawm peb ib sab.